Mama, tini ba tama stung lang bo, satung ba. Dipok sok soro, hwnkhe ba khiya muchung ang ba. Tungama, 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 haliya. Kono twi sop, sop wng tongsio. Tei omo bo tin le, khitai bo. Hop, hop sing tongsio. Mama, mama, mama. Miya phuru sotwi moso deng chalagwi. Ta khi kuprui tongma hako. Ani bag tei kaisa haini hai singjo bai waphlai rojak phlangkha hi. Akar langmani, akar langmani. Kaham ma khose waphlai rojak langkha mangana. Oro bo saklani bag bo waphlajak ma sio. Hamjata. Nogo thangwi tonglai laha tabuk khe. Tabuk chini nogo tongthogo thangra di. Ha? Amlai kha tonglai ni siya. Nara amlai bangmani bupha lama botok da amlai. Tonglai ni thagwi. Alo. Ha? Kwrwi khana kha. Gana gana kwrwi bai kha. Ui da amlai. Bangmani se amlai buphang mang siko. Ni to bwthai tong bwle kwbangma si. Tangma thanglai khna amano tabuk. Chakuro khe kwlai nai yako. Nogo sok phaila ha tabuk khe chwng. Chwng bara tongmani bai chini Moharam bai chwng bara tongmani Dewan Bazar gana sasi hinkhe ba 10 minute se nangya nogo sok phaiyani, daiti sok phaio ta. Yang tarpoto seng se phaio hinkhe ba teibo shortcut seng se phai ha hinkhe ba chwng yang seng ma phaio ganda he. Suji salaigra tabuk khe. O hokumang seng se nukliya. Suisere. Thukjaya. Nale ang i samis kalai pe. Nale ang suji sung hang khe ble ne. Twmani kwchak ma wngjak si do, twma o pherta. Bui sungmani le hep kuphur. Ang sung khe ble hai kwchak ma. Twma o pher si do. Homoni. Ajo kothoma no chaya alu khupui. Tasiko sakla. Tongthoka. Badam rok kismis rok loi masa khe tei thik wngkha mo. He, swi rok bo, biyang ni aswk boi phai belang nogo. Phai khe se mai cha rw bai hinkhe boi bai siya rw, ami khe ami, swi khe swi. Ta cha rwlai di tei mai. এটা 8 কেজি হইব। এটা 8। আর এটা হইব 4 কেজি, ওই আগে 4 কেজি না? শুকনাটাও এক লগে করছে আর কি। এটা কইছে বুঝছো নি? মানে ব্যাগেরটা 4 কেজি, আর এটা 6 কেজি, আর এখানে আছে 2 কেজি, 8 কেজি। ঠিক আছে নি? ও কাকা, তা তুমি এদিকে আইও। কইতাছি ওই ব্যাগেরটা হইছে 4 কেজি, হ্যাঁ? আর তোমার বস্তাটা 6 কেজি মাইপা যে এটা বেশি হইছে, এটা ওই কাঁচাটার লগে দিছে, টোটাল এটা 6 কেজি হইছে আর কি, কাঁচাটার লগে 2 কেজি দিয়া। তাহলে 8 কেজি আর 4 কেজি। ঠিক আছে নি? শুকনাটা 8 কেজি আর এটা 4 কেজি। 4 কেজি একদম সোজা সোজা হইছে, বেশি হইছে না। তবে টোটাল মিলে 12 কেজি। 12 কেজি। 8 কেজি শুকনো হইব 8 কেজি, আর এটা হইছে 4 কেজি। Scrap phalmani ra aswk se ma o 1000 se kaiya, 50 taka kom, 12 kg ni. Omo bai se tabok Moharam bazar berainai sario. Hey, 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 hey. La, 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 la. pai ma bo, kusung rung pai yo, tai yo. Hai, joloi joloi lai thang pai lai sio chwngno. Sok pai lai ha tabuk khe. Lero khe chini bike rok bo. Naidi ani buprang sala rok bang pai mani. Mo khe ani boyfriend. Bathak di nokno phunukna. Ba boni gate sa sitamni. Bantho, bantho, nagra de. Ula mo khe ani boyfriend. Duro kalainai. Oro de. Oro ma kanai hako. Chalon rwngli. Oro sari tong rung rok. Ya lama chingkhe rubber bagan thango hai ta. Na lama dok khe nai rojak. Kwsrang wngnai na aroni malik le. Aro twi kotorma khe Chondiban hai se wngnai tongma le. Buma, omo ba nok si aswk wngna. Si, si rungba. Thangsinai tabuk khe nogo lengla satung kutungma. Nogo thangwi mai chawi logoi thui tongsinai. Sari kaha jotono ang guriwi nogo phai hwnkhe no mai chawi thumani tabuk se bachao. Tak bachawi nok phari romani se yang nok bwskango kisa jabra rok kwbangma wngwi tongkha hwnwi phwi rw hata jabra rok saiwi tabuk khe nokhla phari tongo. Tini ni twi tai tukuya kho ang thuwi se siliya. Tabuk jabra rok solwi kisa nokhla rok pharwi kisa samung khlaiwi twi tukusinai ta. Oroni aloe vera bo hai goi rogwi se haya mangwi tongmai sio. Tabuk bono phwi oro oro kairok phinai ta teisa ha kuthuk khe kairok sinai. Ama bo oro jaga o nok le pela hwnkhe i nok le pema ha no khibio hwnkhe ba hai aloe vera rogo ha kwphajak khe haya ma sing tong sio. Hwnkhe omono hwnkhe tei kaisa omo se kairok phila hata tei kaisa manwi o se kairok hata nok bwskango khe. Aloe vera bwsa le kwbangma se tongo chini oro. Aboni no cher chaya ni bagwi hayama hayama wngwi tongbai ha hinkhe ba. Tini hinkhe muitu bo mala ha hinkhe ba. Tei tukuya kho swkang sewi kairok bai gra hinkhe kai tong haka. Khainai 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 khaka o khaijaya mang wngpaio hinkhe ba tini hinkhe muitu bo mala ha tei sari o twi tukuya kho hinkhe ba. Omo hai somoyo ta hai sari omo hai somoyo hinkhe no. Samung khlai thokjago ang thanda khe ta. Bo tamono kaiwi twi tukusina. Chini pung ta bo club digini ada chai tongphuru hi swibai warwi rwmani. Yasku bo loglamani khana le rai phama rwsina thwiya hinkhe. Oro bohok o bolong olo khe warwi rwjak hwnkhe tei gorna rogo bo tongo. Hakhe ma ani pung le warjagwi ses pai bai sa. Mai songwi tongo mai mui, tabuk hinkhe horni, omo hinkhe miya gudok, hor se rojak hor. Bwkrajwkni gora khogwi nungra tabuk khe. Motom se bahai rw rw phai tong. Tabuk hinkhe omo songwi chalaigrano 2X spicy noodles soikhan packet. Ronai, rodi. Thang sijak ko ang song sinai. Bar songra. Thapago songnai ko. Bar songnai. Oro hai kokhlai rodi. Kokhlai rodi. Wngya. Saya ko saya tongdi. Kholo janai tei bwgadi mama. Kholo janai, kholo janai. Aiya. Thapao songnai. Thapao mai mai ma songya do. Thapao mai mai songmani thokok ko. Yang gudol tus moli ya mai khe moi pe. Maggie songlaigrano tabuk hinkhe. Le bo songwi charanai phu. Mai mui rok songbai paiha ang, yang toha simi moya khota, hinkhe gudok kariwi yang side o ulo gudok sinai teisa changwi he tongmani no, ani buprang se la phai nai phai ta toma khai tong basing he hinkhe yang gudok jaya kho khe nukma si mui gudok nai hinwi wngwi tongo hinkhe ba bo ang mai mui rok songha hinkhe ta ani buprang se la hai chuba phaimani ano haino ang saichung rok khe songwi tongha hinkhe ang bai baksa baksa daiwi chuba phaio ano. Haino chwla se hwngo, haiphano pura bwrwi hai kheno chubao ano thung jagao no. Hinkhe tak ang bo muiyo kisa bwtwi rwui bora ha hinkhe kari rwsinai ta. Hinkhe kariui twi tukusinai ang bo. Hinkhe ani tini ni vlog aswk no sinai do, hinkhe next vlog o haino hai malai phai sinai.